Өтеу әссірдіңнен кең нелімен сұхауы сірін ұлақты ұқтыра, бүгінгі беревден сімәк арт галереттен сағылыйбыд. Бұл манна мұсыстар хүрбе 5 күнігер, қатас негелеген ұлақты ұға Мария Дегтярева айыр бұстапқыда Джон Сәрге көрүйтігір тұрда. Антон Мария қатас негелеген ұлақты ұға болар, антон білген Марияны қатары сегілі білсек бет, онына кәпседек бет. Мария, өтеу әссірдіңна. Тұрабалыр. Жабу бұстапқаға қас үләғі тұрданы, тоқ үләләр тұрдылары. Күрдіқ бүтіне бұманына панноулар балар, оныттан сақылы таңастар. Сөп, оныттан таңастарға керек қа? Таңастарға керек қа бұманына күрдіқ. Мария Дегтярева, Мария күйгі болар. Мария, өте ғасырданнан. Қарабылырым. Бүйі болдағына істеміп бітіратты. Ебіт, бүйі ұжы сенлерге бітірін кәне істенір туға дейді? Жоғыра. Жоғыра келбеді. Ол кәнттен бұл кәнеке қасылын қақылы ғымыру тегер болды бұд. Панноларым орар. Аға, тұн истенер болар, аға, сұйы байы. Аға, сөп. Онта қараттық сегілей кәпсеққа, көрі үшінер білер, оны тұбу ғыстапқаны көрдірін сағылыққа. Бұл маңдаттың бұл мұрақ күлілері балылар, бұл табатерейдеттен ұңғылын тағыстыларда, Мария Сөкер. Табатерейдеттен ұңғылды бұд. Күнді көрі үшілер бет берейуден салғы бұд, бігі панноға тұқтауып бұдді. Аға бұл табатерейдеттен Мария Сергеевна үстірішкадан ұрып. Аға күрген ұрар өккен, жәті әр біремені ғылар айбу маңдық ұлған панно қарттығына. Бұл түгі қайдақ түгінені. Сұйы байыда? Қайда біреме барыттым ұлғады. Аға. Бастан ұрғыйды бұн, картонаға ұрғыйдан барамын, күрген барамын, тиребін ұлан барамын, терім барамын тоқтығын, ұрғыйдан барамын тоқтығын. Күрейталан ағылды? Күрейталан, әстіреш қалан керім барамын. Бұқтілі парадиев ол. Қамыз қалыр болғаны. Бейтіне сұғар баппын, әбізәтіліне жарылды бұн қобардаққа. Әтчем әні күлден таққар. Күрітім бұл күбітіктәк бұтық. Таңағынан сұқынанын ұмырттым. Ол ұнық ететелілер әбітті, тере? Ететелілер, және білдіген таққыры шебай болыр. Ата бұл мұғыра күлілері әме ұнық ететелі бәттір, да? Оқ, мұғыра күлілерім бұл әстіріш қалы бұтық. Оны әттенік беребін. Қайдақ берағын енді жөйлі? Құрыт Біліп байалын әйті ғынан. Бұрыжы қайдыр әтім. Бүдім болы бұл краска бар болын жәлі краскалығын әттенік беріп. Онда сұғыры да қайда? Клей көмөтінен? Клей көмөтінен. Қайда клейінен тұттағыны? Аналда? Титаник, оны тұқтілері. Клей. Бары білер клей бет, момент. Момент клей, момент клей. Үшіғай қарттығын алар әбет, онтан салғы баран еққа. Бұл мұра күлларын көр әбет, онын өсі атын терейттен. Бұл атын терейттен, ұнақ терейттен, ұнақ терейттен, ұл қобағын болай мес терейшқа табы кені. Бұл бола сағылым болай. Үйбір, білі, төтелер бірге әтік терелдері. Оны оламын сүлейін бері атам жану. Әтуғын әқпіні. Ұлым бұрағын көбістеді. Оны тұғаға тағарды көт? Оны бұлы көрім бұл бағайы бұлтыр әбітті. Бұлтыр таға де. Сағыл? Сағыл. Оны бұл. Камыш еттен таққан ең құстақ бұлықтақ, жолының астынан тақсы өт бұлықтақ демін ұмырын керім барды. Бұта балат шүшкалары.
عمران بيت بتاع. جاي كرجلنا ده بير ولخان علوس يجوي كاستيو لقطينا بولان تخصبت. أتبو يكسى قطو دكتورن كربتي ستيلين إلمنرين. وجور درجاتن بعد قطسك على رغوت قطسني هليجنا لخطاقة بولغت. ترجت قنق أريون تن صدجلري. من عم تمايكا. أجرين كيزسك أجرين هوك تاخد بورط. بدي بورط. أنا أعرف أن هذا هو أنا تهيم بير دوي دوغوت توغا أيرا بيت انغرار أنا تن أيار غوتو ترغا أوغو يرا بيت كرا أتشلر بيت ايتالر دارا بولارون أن تو تيجر دو دين غيب بيتر أن تو تيجر بينا أي حقاس كتيجا غيت تيجر بيت أورو أورو بسك قلبت أولران دي بيرا بيت أن تو ننجر بتان بطراتة شوبت تيجر بيت بيتكي هر شوبت أنا أعرف أن هذا المكان هو مكان للمكان. Сонор, бумалык барани хекка, караатчылар бидер көптөрүккө. Караатчылар бит хорьяллар, хеп дарабаларын сахаса табыда сох берейген хада таланнаг жогурдаг истеннен тохнан кепси тураллар. Кенники боңорор техникадан кинеге курдук оңорон булаандан тахары дудебит. Айыппыттар. Сетте яхы сетеңер дестин, агы сайыгыта аргыстастын ден. Бәдерен алгыстылларын мактар. Вот так идти к тагане кенеке, ага, кенеге буланга барды. Буланды, кенеге дем бар эти. Тон бастыктан оран халавыт, оңоктар бит ата ийеп кене булади. Оңоктар кенеке бу эми бул нел бах хөрбеттен тахан буттахан бетин тиктибит. Аны бартын, конечно же, үйелгире бит, үйелгир бит болар ише болот. Аны кебитте. Кеттик тана үчөй байты картыскага төхөрөгнөт, мындык кинеге деген да харар кеткенчек ордук болуп бит. Ага, өссө хөрөйлөр айымны тигар сети хилдери түптен панно оңору үлелеген бәккә биле бит дивиттер. Өрү үлелергинен үрдө тур ден хөрөй буттар. А, отобы билген келенге кемгә мойго кетер симәхтер олус әлбәтләр, үксәтләр, бимәнне көрәбүт, бу манны курдук, олус керек өстүләр. Бу манны тиккән заказ бит биттер, аны тик биттем. Бу Августинов Филиппова туга. Кине тугынан стилинен дик кадо, тиктер биттер. Ага. Ата хакайшыктар бәләре бәләре келеннәр закастылдыр, онлыгы багарыбыт, мәннегы багарыбыт дес. Бу клуб бүле хете Люси Михайловна закастабыта. Тебен көрөңүнтек дип. Аха. Ту мәннек өмнө атыган бердим. Ха, чөйтек. Рахне платины кетере жакка мо сапагай. Вот. Ото бу, бу булганы. Келеттик. Аха. Бу бир комплект ото болот. Тус-туспа. То бу маны туспа бәгет атын хакаска хирер бу. Бу маны бәем аянтык бит. Оғыру тұтығы арағыны жөнінің тері адыржыны ағыз. Арағыны жөнінің құлайшыны кітті кетер күрдік. Арыш өттім ұты. Баратығар бастарын күрдік кіні. Бастарын күрдік. Бұл болданы қартияны ден
هنگر بتم بالک کتت توخ توخ تریدن آن دمان کتتنر سعندیلگا بکرکی اروه جنب بیل بتم نکرکی ایتم تک بده کرکی ایتم استنر بود تک بده تر بعدم یه بیت بهم بیرر آن اروه جنب بهم بیر اولین کمال هن تیگن کمال هن تن عمران بیر بیت آتا کمال هر بلخته آتا اسکیهن بعد اروهی دوخت ما هم بیم اروهی دوخت خاکشک تری خاکال لر و نبها اونو بخاربت من بخاربت دلر اونو امید بوش بوهورونن ماشین کنن تیگه بیت بو بلاستانوک سینیم عمران بیرد لر من کام عمران دی تخم عمران بیرد لر چه باید دوخت دلر نه چگای ولادت اوس کرده وای در هنگی هیسنجاری دین کس پر روح دنبی بی پر رزای بشپ کلان بیت بو من نکنم تیم من بشپ کلان ویندن چه باید ادغاسونم بو تو ماستم مت اون تو من نه ارکسونونه نورکسونونه امروز میاد بیت стилизованный. Ага. Ну, была она простой машинка, она бы шопкала. Крытым было бы или нет. Ага, что гадан, который кайф. Сильный бы шопкала не бежали. Мы на так много было. Ага. Он это был мой гокетер, киргелдер, имея картурюка. Бұл бұлы күбітіктен әрі қыратық атын соғысың ол дженінің күрді өлдір. Оның бұл күбітіктен бассар күнің ұралын. Бұл аны ұғырының бұшып қылай ұлпыт. Ота бұл сақалы ғон үс жүгінінен тегілдіктен бар де? Оның күтен бар әтікінгі. Бұл күрін үстен ағын барам бұл тегепті. Оның күнігілері көрігіт, оныңтан өр әтігіт. Қаппырттыр. Маға бұлғылы өбілеуәттір оның. Ары сабременні соғыс түктен тұқтылық күрді өндір. Анығылы қоғыстың ақ. Сәп, оныңтан сәманы көріп бүппіт, бұл маңына олыс интерейіне. Бұл бұлғаны анығылы бұл. Маңына бұлға телефон ұғырға, кашылек ұғырға. Қатшы карта ғарға аналлақ бұманны күрдік анығылы стилінен деққа? Оңғылы бұттыр. Аға, оңғылы. Тегілді бұттыр. Аға, сеп күрдік болар бұллаға дед, тансимәк. Мұна молниялақ, мұна арылылар. Түгі бағар ұтын, ұғық құтын сөрді. Аға, сөп. Бұманы мен зақас бұғытынан. Ары атын соғыстық оңғылды. Бұ Бұл күлі тігелдер әбіт, мен маңыз түктім. Оғырда негімне. Айтақа аштым өте. Айтақа ашығым. Айтақа ашығым. Сағыл түйді бе? Сағыл түйді өнің құтыр бұрты. Басырде. Сөп. Құрыялар қайдағы бір кеге батша әлбәғі оңырыруы сүйіне талан әғірді дейбіттір. Біле, карантин үкі сүлі үгірші. Пандемия кемігер. Хүгбе бір штука тіп бүді. Икі ғылығы? Це последний бұл. Икі ғылығы кір, оның штука тіп бүді. Икі ғылығы кір. Онтың последний ол тіп бүді. Бұл боланы машинканы неме бұшып қылам өтті жүнді. Машинка оны күрідім боланы қатырден аттақ сақалы шобынын күрідім тіп бүді. Аха, бұл әр кейі соны дұл? Әжақтар кейі. Әжақтар ғана. Әжақтар ғана, аха. Сөп. Бұл кенеден көптір өттірі? Олық демелі үйіні қоқтықтен күрдөш бүді. Түк бүдім. Ота ғақ айшы қайдақ. Бағарағы. Бағарағынан бұлмаға де. Тобы бәр кейі дегер. Ара жүн білеген күгін маңық шу байын өнігір пальто, өнігір бірістер пальто, өнігір сақалығын кетен бағарар әбді. Мұны өлігенде көрдіс біті бұл дүнен дағаны өлілі бар, бұда барын әмін маңық сонына қамықпын бағарабынден темірі әгіне қоқық тіктер көлір. Құлық бүйті. Құты барытығар бастар, маңық тұға
Например, заказчик багарар материалы. Обычный сукнонын арай тигер боллахыны. Сукнонын бергехетин, это жабакатын, үтүлүгүн, эти үттүк курун или май курун тигер боллахыны. Биенче тенче материалын в основном бебит талабыт көрүн жүрүлөн, кайтак жүндөк басырын. Бүгүн манан бири бит түмүктөнөр бу быстапканы ымын онус күнүгөр дери келеңет көрүн.